ahistava käitumise avalikustamiseks ja ohvrite julgustamiseks on sotsiaalmeedias alustatud selline kampaania nagu See pole okei, kus tehaksegi kuva tõmmiseid vestlustest, mis ei ole kohased. Me valisime sealt mõned välja ja palusime need paaril mehel ette kanda. Tere! Müüte autot? Tere! Jah, müün. Kas omanik tuleb kauba peale? Mis laadi pesu jalas? Tahad olla koos? Kannad stringe? Mis retuuse sul on? Sul pilt on? Ei ole huvitatud? Ei ole. Kurb. Oleks kokku saanud ja noh, ma ei tea, võibolla seksi teinud ja midagi sellist. Oleks Tartu ilusasti meelde jäänud sulle? Vana sa üldse oled? Mina olen ka 14. Oh, sinugu saab juba seksutit teha. Tahad pressin pätsi taas selle või? Kuuled või? Tõmban sulle niimoodi paaki, et su ema koda ka ei kolise. Usud või? Tere, kuidas tänane päev ka läheb? Vaikselt valmistud nädalavahetuseks või hoopis kooliks? Juba ei taha teada, kus oleb. Jou, räägi rõõmu, lähme välja. Tere, tere! Sa oled kaunis kui jõulupuu. No jah, kui mõtetest rääkida, et rahulikult jalutada ei soovi, siis keppida ikka võiks. Millal sobib? Tere! Leidsingi su üles. Ma see kutt, keda teenindasid poes. Ei julgenult sult küsida poes, aga kas sa sooviksid lähemalt tutvuda? Pakun seksi. Kas huvitatud? Kui vana siis oled ka? Minu jaoks vanuse piiri pole. Oleksin õnnelik isegi, kui endast 10 aastat nooremaga suhte läheks. Tuss ikka olemas. Ise olen 23. No, siin ei ole nagu keeruline seda matemaatikat teha. 23 aastat täiskasvanud mees. Nagu... Võib-olla liiga peale tükkiv, aga küsin ikka. Ühesõnaga, ma tahaks ühelt lohakalt neiult keppi saada, aga talle meeldivad ainult suured riistad. Kuna sa temaga umbes sama vana tüdruk, siis mõtlesin, et äkki saadan sulle pildi enda omast. Ja kui viitsid, siis ütle, kas on suur sinu arust ja anna hinnang 1-10. Mul võõra arvamust vaja lihtsalt. Mis asja? Mul on nii raske sellesse suhestuda, sest ma neist ei kujuta ette, et kuidas on võimalik jõuda mingisugusesse sellisesse punkti elus, kus sa saad aru, et, et see piir on, et ma võin siit üle minna nüüd, et see on nagu okei. Ega ütleme nii, et ega väga intelligentne inimene ju niimoodi kirjuta, ütleme ausalt. Ma ei kujuta ette, et kes see sellise teksti peale peaks nagu kirjutama, et oh, saame kokku ja ma tulen nüüd kohe. Ma ei tea, mis naiste rahvas peaks nüüd nagu pöördesse minema nagu siukse teksti peale. Ma arvan, et selliseid sõnumeid saadavad äkki natukene kiimas mehed, kellel ei ole eriliselt mingit sotsiaalset tunnetust, mis on okei, äkki.